Selamat pagi para jemaat yang terkasih. Saat ini Naposo akan melakukan prosesi. Kepada para jemaat dimohon untuk bangkit berdiri. Hurian itu hatta hudul mahmu.
Tapuji ma Tuhatta Yesus Kristus, na mga ramoti dohot na mamasu-masu hita sa hatu sadarion, di bagasan parsauran na badia marhite parmingguon sadarion, 5 minggu pasapuluhon dung Trinitatis. Hurian ni debata na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus, na di bagas joroon, dohot ruas ni Huria nama dohoti parmingguon marhite live streaming di kanal YouTube HKBP Karnolong. Hupasahat hami matabe tuhamu ruas ni Huria. Selamat hari Minggu. Asini roha madihamu. Jaladame nasian Tuhatta. Ima na mga ramoti hita saluhutna. Goarni parmingguota sadarion, 5 minggu pasapuluhon dung Trinitatis. Topik minggu 5, hadaulaton na hinalomohon ni debata. Jala sadarion, patupaot tado penutupan pesta parheheon seksi na posobulung. Pelehon matu debata hamuleateon, jala garari ma akkabaga-bagami tunasun timbul. Jala jou maau jukpa di ari hagugutan, asa hupalua ho, asa dipuji ho au. Hamu akkadongan, beta mahita mangedehon dohot mangolopon guarna nabadiai, maredde mahita, ukap bahal naum muli. Hite guarni debata ama, dohot guarnya anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia na tumapa langit dohot tanoon. Amen. Tigordo akka dalan ni Jehovah, jala halak partigor mardalan disi, alay anggo halak parjahat, tarsuladit do disi. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata para siroha jalana bonar, mauliate hudok hami, ala dipabisar ho tu hami barita nauli, na manodangi rohanami. Ay alani i ubahin hutadahami ho, dohot lomo ni roham. Dipangido rohanami, naing mangulahon lomo ni roham hami saliling dingoluon, jalanaing martua hami bahenonmu. Say parbadiay marohanami marhite-hite todim. Jala pargugoy mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion. Say palas marohanami manguloy ho. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Patik ni debata di minggu pasapuluhon dung Trinitatis sadarion, imana tersurat di Sada Petrus bidu 2 ayat 5. Sai olo mahamu paulihon songon akabatu na mangulu, gabe bagas partodion jala hamalimon na badia, lau maboan akapelian partodion halomoan ni rohan ni debata, marhite-hite Yesus Kristus. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahitasian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tatopoti madosat tanagodangi tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalana badia, amanami marhite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu julum, huhilala hami, rikot do asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen na hupaserep hami diri nami sadarion di julum, jala hupar hatopot hami, tung najut-jut do hami manibil sian akadalan munabadia, songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian julum alani dosa nami i, aidang dihalomohon roham hamatean ni akka pardosa, alai hamubau ni rohana do lomo ni roham, asa mangulu. Se sama saluhut hageduhan nami dohot pangalau sion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham di hami marhite-hite panidangion, dohot hagogoon nito di porbadia. Asa tarapul situtu rohanami majauho, asa patun, tigor jaladolot hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Yesus.
Para siroha jala pardenggan basa do Jahuba, labat tarimas jala parasi roha godang. Dang dibahen tuhita hobbartu akka dosata, jaladang dibalosot tuhita hobbartu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahuba di akka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Hatani debata epistel di Minggutta Sadarion, tarsurat di Heber Biddu 12, mamukasian ayat 10 lalu, sahat rodi ayat 20 sia, tajahama marsorin-sorin. Aidang didapoton hamuna tarjama, namar sigorgor di bagasan api, manang hagulapon, hahulumon rodi haba-haba. Aidang tartaun nasida paksai namadok, molodais dorbia tudolok, ikon matei dangguran. Alai dolok sionido didapoton hamu, dohot hutani debata na mangului, ima Jerusalem na di Banua Gijangi, dohot suru-suruan na marloksa-loksa, ima luluan pesta boloni. Dohot Yesus, Pangulo ni perpadanan na ibarui, dohot mudar na mangurasi i, parsoara na dumenggan, unang mudar ni si Abel. Tanood dihutur suarana ujui, alai anggon waing marbaga-baga do ibana songonon, sahalinari do au makuturi, dada holan tanoon, dohot nama Banua Gijangi. Dibaheni mauliate marohata, ala tajalo harajaon nasotar hutur, marhiteido gabehita parhalado halomuan ni debata, mardongan biar dohot hadaulaton. Ima sahatna, martua do akanatu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen.
dakon maha porsiao tai. Songon nahinati dakon idongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea didi bata jahuba ido ama pargugu naso hatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni di bata jahuba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabia siaton di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natu mau na bernit di panguhuman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tuban wato rudung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo laho hundul tu siamone debata jahuba amanai pargugu naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au persea diton di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hato paniala Kristen akan nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogut daging ni halak nong mate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Horasma dihita saluhukna tabegima titing namaragam di huriata di mingguon dohot tu minggu namangihut warta jemaat HKBP Kornolong minggu ke-10 setelah Trinitatis 21 Agustus 2022. Tata ibadah manang warta jemaat dapat kita baca secara lengkap melalui WA Group di week masing-masing, manang di seksi atau di QR Code yang ada di hadapan kita masing-masing. Naparjolo ibadah minggu ke-10 setelah Trinitatis, hari ini minggu 21 Agustus 2022 adalah minggu ke-10 setelah Trinitatis. Trinitatis artinya hasitolusadon ni debata, ketritunggalan Allah. Topik minggu ini adalah hadaulaton hinalomohon ni debata, manang ibadah yang berkenan kepada Tuhan. Ibadah dilaksanakan tolu hali pukul 7 sia 30 dohot pukul 10 walu. Persembahan ibadah. Persembahan ibadah hari ini dilaksanakan 2 kali. Naparjolo kantong sada A dohot sada B untuk huria dan pembangunan gereja. Setelah khotbah 2 kantong 2A untuk kantor pusat HKBP dan kantong 2B untuk menopang program kerja dan anggaran keuangan HKBP Distrik Walu Jakarta. Pada ibadah minggu depan 28 Agustus 2022 setelah khotbah kita akan mengumpulkan persembahan khusus untuk membantu pendanaan renovasi kantor distrik 8 di Sopo Marpikir. Ibadah sekolah minggu sudah dilaksanakan. Namangihut pertukaran pelayanan firman CHKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Pertukaran pelayanan firman CHKBP Distrik 8 DKI Jakarta dilaksanakan hari ini dengan data pertukaran sebagai berikut. Amang Pendeta Albiner Hutauruk STH M.Hum dari HKBP Kebayoran Selatan pada ibadah pukul 7 WIB. Amang Pendeta Bonar Napitupulu STH dari HKBP Kapuk Sawah pada ibadah pukul 9.30. Inang Pendeta Desima Sihotang MDiv dari HKBP Sudirman pada ibadah pukul 18. Amang Pendeta Robert S. Pandiangan MTH yang sedianya melayani di HKBP Sijantung pada pukul 9.30 dibatalkan
sehubungan dengan ibadah peneguhan sidi di Huria Pagaran, Imaha KBP Pondok Bambu Minggu pagi. Amang Pendeta Saat Parulian Nababan STH melayani di HKBP Kayu Putih, ibadah pukul 7. Inang Bibelfrau Juliani Boru Tarihoran melayani di HKBP Mutiara Resort Kayu Putih pukul sia wib. Dakdanak Nasorang pada hari Rabu 17 Agustus 2022 di RSUD Cempaka Putih telah lahir seorang putri, anak pertama bagi keluarga Amang Sofian Marlan Marpaung, Inang Siti Remika Boru Situngkir, warga Jemaat Wik 6, ibu dan anak dalam keadaan sehat. Pada hari Rabu 17 Agustus 2022 telah lahir seorang putra, anak pertama bagi keluarga Amang Martin Silalahi, Inang Elizabeth Rap Leanon Pegorat Boru Pasar Ibu, Wik 8, ibu dan anak dalam keadaan sehat. Namangihut Seksi Naposo Bulung, Sadarion Puncak Penutupan Parheheon Naposo Bulung dilaksanakan pada ibadah 9.30. Disertai penerima tamu, kolektan, kata sambutan, dan lagu puji-pujian. Namangihut retreat pelajar sidi. Sejak kemarin, Sabtu hingga hari ini, 19 orang peserta katekisasi sidi beserta para pengajar mengikuti retreat di Pondok Remaja PGI Cisarua, Bogor. Namangihut peneguhan sidi tahun 2021-22. Rangkaian acara peneguhan sidi 2122 adalah sebagai berikut. Naperjolo ujian lisan, ucapan terima kasih kepada orang tua, ibadah pemberkatan sidi, latihan peneguhan sidi di hari Sabtu 3 September 2022 pukul 10 saat tuna selesai, inganan ruangan serbaguna dohot ruangan ibadah umum, peserta pelajar sidi dohot na tua-tua. Peneguhan sidi hari Minggu 4 September 2022 pada ibadah Minggu siang 9.30. Rapat Panitia Pesta Gotilon ulang tahun Gereja HKBP Kernolong. Ketua Umum Panitia Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-103 HKBP Kernolong mengundang segenap anggota panitia untuk mengikuti rapat yang dilaksanakan pada hari ini setelah ibadah Minggu siang di ruangan serbaguna. Namangihut celengan Pesta Gotilon, hari ini panitia akan membagikan marhite situa wik masing-masing asa dipasahat ma turwasta ganup. Namangihut basar di halaman gereja bulan Agustus oleh seksi remaja, bulan September untuk panitia Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-103. Namangihut seminar kesehatan. Seksi kesehatan Dewan Diakonia bekerja sama dengan Rumah Sakit Primaya Hospital PGI Cikini akan melaksanakan seminar kesehatan di hari Minggu 20 Agustus 2022 setelah ibadah Minggu siang. Inganan ruangan serbaguna. Tema: kenali gejala dan penanganan gangguan prostat. Narasumber Dr. Egi Edward Manuputi, SPU. Peserta 50 orang dengan usia digijangi 45 tahun. Namangihut seminar kaum bapak. Panitia Tahun Kesehatan HKBP Distrik Walu, DKI Jakarta melaksanakan seminar kaum bapak di hari Sabtu 27 Agustus 2022
pukul 8 rodi pukul 12. Inganan Aula SMK Prestasi Prima, Jalan Hankam Raya 89, Cilangkap Cipayung, Jakarta Timur. Narasumber Dr. Benget Turnip M.Fid, Bapak Yuluarjo, dengan judul Mengedukasi Anak-anak Menggunakan Gadget. Narahubung Amang Pendeta Ridhoi Batubara, pesertana Tolu Halakma Siad Huria Karnolong. Namangihut pemeriksaan kesehatan. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta akan melaksanakan pemeriksaan kesehatan kepada perempuan se-HKBP Distrik Walu Jakarta berusia minimum 45 tahun, sudah menikah, jala adong KTP. Acara ini untuk pap smear, marnografi, dan USG payudara. Diharapkan kepada kaum perempuan gereja kita untuk mengikutinya dan mendaftar ke seksi kesehatan. Namangihut kerjasama HKBP Karnolong dengan Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil DKI Jakarta. Gereja kita telah menjalin kerjasama dengan Dinas Dukcapil DKI Jakarta. Selanjutnya manginang bagi warga jemaat yang membutuhkan pelayanan dokumen kependudukan, misalnya perubahan status perkawinan pada data kependudukan, akte perkawinan, dohot kartu keluarga, dipersilakan untuk memperbaikinya dan menghubungi sekretariat gereja. Namangihut pertanyaan Rabu 24 Agustus Wik Onom dibagasni Amang Reinhard Sablon Tambun inang calon sintua pelita Boru Sinaga di Percetakan Negara Jakarta Pusat. Wik Sabolas perserahan di rumah keluarga Amang David Januar Tambunan inang Viviana Boru Tampu Bolon, Kompleks PWI Jalan Buletin Blok M Cipinang Muara Jakarta Timur. Namang utamang inang retreat seksi lansia. Seksi lansia akan melaksanakan retreat pada hari Selasa 30 Agustus 2022 berangkat sia gereja pukul sia Inganan Taman Wiladatika Cibubur. Namangihut Sinode Distrik Walu DKI Jakarta. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta akan melaksanakan Sinode Distrik pada hari Rabu sahat hari Jumat 24-26 Agustus 2022. Inganan Green Forest Hotel Bogor. Utusan dari HKBP Resort Jakarta, Amang Pendeta Robert S. Pandiangan MTH, Amang Situa Hotman Nainggolan, Dohot Amang Sahat Mertua Tamba, Sian HKBP Pondok Bambu Minggu pagi. Namangihut bunga altar. Bunga altar hari ini adalah dari keluarga Amang Sofian Marlan Merpaung, Inang Siti Remika Boru Situngkir, Wik 6, sebagai ucapan syukur atas kelahiran anak. Tuhan Yesus memberkati. Namangihut ma ucapan selamat ulang tahun. Majelis dan warga jemaat menyampaikan selamat ulang tahun kepada saudara-saudari yang berulang tahun kelahiran, manang ulang tahun pernikahan dalam minggu ini. Firman Tuhan, Mazmur 139 ayat 10 tolu rodi ayat 14. Sebab engkaulah yang membentuk buah pinggangku, menenun aku dalam kandungan ibuku. Aku bersyukur kepadamu oleh karena kejadianku dahsyat dan ajaib. Ajaib apa yang kau buat, dan jiwaku benar-benar menyadarinya. Nama dan waktu berulang tahun dapat kita baca. Ruas Namar Sahid, Naparjolo,
Amang Rijal Boston Mikhail Nasution, suami dari Inang di Mora Borumanuru, dirawat di ruang ICU Rumah Sakit Sinkarolus. Nomor 2, Rodi nomor 20 Tolu, dirawat di rumah Tabuamma di Bagasan Tangiangta. Warta keuangan untuk Huria dan untuk pusat 26.629.203 rupiah. Demikianlah warta jemaat kita untuk siang hari ini. Bagi jemaat yang berulang tahun, berulang tahunlah di dalam Tuhan. Bagi jemaat yang sakit, Tuhan menyembuhkan. Horas, Shalom. Nuaing sahat mahita tu acara penutupan parheheon seksi Naposobulung HKBP Kernolong Hupasahat Tamima Partikian. Shalom, Horas. Selamat hari Minggu, Madita Salutna. Nahu pasang api hami, amang pandita Bena Pitupulu. Nahu pasang api hami, amang pandita Eras Pandiangan Doot Inang. Amang pandita SP Nambaban Doot Inang. Inang Bibelfro, amang Dewan Koinonia, amang Sintuan Nenggolan, Doot Inang. Doot Salut Parhaldo HKBP Karnolong. Jalan nahu halong nihami, salut natorasami, dot sude dongan nami naposobulung, nang anggi hami, remaja, dot sikola minggu, ruas nih HKBP Karnolong. Na adong di gerejaon, namandoti ibadah parmingguan, dibagas nabe melalui live streaming. Mandok mau lihatnya dohita tutuhan tak pardenggan bahasa, siala asi dot pangaramon tiona diita, Boi ita marpungu di bagas doroon, lawa mamuji pasangapon goarna nabadia. Dison, hami naposobulung HKBP Karnolong, di hari Mingguan, penutupan pesta Parheon tahun 2022, tema nih Parheon on Imma Restore Our Spirit. Nadianet sian andung-andung bindu 5 ayat 20 sada. Togihon mahami mulak toho ale Jahoba. Asa saut hami mulak, paimbaru ma arinami, suang songon di Nairobi. Jala subtema nabu hubuatami ima, merangkul dan memulihkan kembali semangat pelayanan Naposobulung HKBP Karnolong. Parheon Naposobulung nunga Magdalan mulai Naparjolo, tanggal 3 Juli pembukaan, Napa 2 Hon, tanggal 9 Juli 2022 yaitu Jalan Sehat. Patoluhon tanggal 16 Juli fellowship dengan HKBP Pondok Bambu Minggu pagi. Paupaton 23 Juli tim bonding ke Taman Marga Satwa Ragunan. Dan Palimahon Imma ibadah panutup di hari Minggu 21 Agustus 2022. Mandok Mauliate Hami Tuamang Inang Dot sude ruas nihuria mendukung acara Parheon Naposobulung sian materi dot gogo munah setu hatta namambalos dilean haipason. Kami berharap tu akan Naposo di huria tahun asa magabung dot kami di seksi Naposobulung. Songoni mah hata patujolo sian kami Naposobulung HKBP Karnolong. Marpamuati marohamu diakan nahurang lobi. Saya tuhata nama masumasuhita sude. Salam Naposobulung, Naposobulung, marsi tangyangan, marsi haposan, marsi urupan. Horas, Shalom.
tapasada marohata martangyang maita. Ali Tuhan debata nami na marhabangso di Banua Gijang. Puji-pujian doa tasang apon mardongan mauliate mau pasaat hami tujolom. Disiala sini roham mandonganin hami. Umbain boy hamin ron waing tujolom. Lungobi matuhan na dilehonho diamin tiki. Boy dipatupahami pareheon naposo bulung hakoy pekenolong di tahun 2022 on. Tung manselas rohan nami Tuhan terkhusus dihami akan naposo bulung ni huriam. Dinamasio lami Tuhan salilengon lau marsaor dohot akan dongan nami alani pandemi covid na masa diluat namion. Ale Tuhan saunari nunga saat kami di panutupan pas pesta parheheo na poso bulung mau liate ma didok kami alana sini roham boy kami mangulahon sude kegiatan na dipersiapon nami di baini gabe na poso bulung na boy mambon pasu-pasu di tonga-tonga ni uriam keluarga dohot masyarakat suang-songon ni Tuhan hupas saat kami do tuho parpunguan nami manogot on Tuhan saimah na mian di bagasan rohanami dinaman dohoti parmingguonon buhay rohanami la UBG hatam napi nasahat ni naposom lehon dihami gogo lau mangulahon nasa hombar tup lomo ni roham asatung marmulia guarmu marhite pargoluan nami siganu pari jalo mandok mauleate dohami Tuhan huriam hakabe kenolongon tung di parmudu hodo hami sandok ruas nang parhalodom di huriaon sian naung matora sahatu naposo sayho matong ale Tuhan ni mangaramoti rohanami marhite parsaoran nami di huriaon asalam togu hapor seon nami tuho ale Tuhan jauba dongan nami namar sahit ubati nasida asat tumibu malum dohot dongan nami naso boiro dope tu sadarion asat tongtong lehonon mutu nasida hahi pason asa boy rap nasida dohot ami di parpunguan selanjutnya ramoti matuhan natua-tua nami di diape maringanan diangka namar sait homana pamalupon pasikopon hahi pason nami ale Tuhan diakana marsak nang marhobot ni roha sayho mana pangapuli dinasida unang laos mandile hami Tuhan sialani paruk kilo nami hubuan nami Tuhan nasau lawan nami lumobi namangirim di peningkatan karir saya pasu-pasu Tuhan asat tong mahami gabe pasu-pasu humaliang nami nang diangka naso poton ulaon homa patuduan ulaon na denggan na hombar tulomo ni roham anggiat boy menambah kesejahteraan nami asa taulas ni roha dihami jala taup asa ngapon di guarmu nang dihami Tuhan nasian umur nami nang tingkina marhasohotan homa patuduhon rokap na hombar tulomo ni roham nama ngaholongi ho jala nama ngaholongi hami jala na boy huha holongi hami songon diri nami sendiri nalau gabi dongan nami sahur matua patuduhon humaliaunmu di tonga-tonga ni parngoluan nami nang diangkana naung marah sohatan alaitung maima di yanakon homa Tuhan nama ngaramoti nasida pasu-pasu nasida marhite haroroan ni anak dohot boru di tonga-tonga ni keluarga nasida saya patogu hapor seon nasida asa tong marhaporusan tuho paima di pasahat ho pasu-pasu mi tu nasida hupasahat kami do musi Tuhan negara nami nang saluhut pemerintah nami di tingkat pusat satu tingkat RT saya ho Tuhan marpagogoi nasida dina nambahin kebijakan dohot keputusan naringkot tun parngoluan di masyarakat di negara namion nang songon ipe partogi nang dohot uluan di bangso nami godang naing memecah belawan negara namion unang lo simbolis mian di nasida ale asal lehon bisuk nasida
holau pasadahon bangsa nami. Ale Tuhan, data mahami mangido si pangiduan nami tujolom, di siala godang ni dosa pangalausan nami, di parngoluan nami jumolo sesama dosa nang pangalausan nami asa anggiat, unang tarambat pasu-pasu, dohot si leon-lehon na denggan, nanaing si pasahotonmu tuhami, jalamatuan tangyang elek-elek namion, mahrite guarni anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus si palua jala siokop nak hami. Amin. Di bagasan lasni roha tapasahat mapeliata tuadopan ni debata kantong sadaa dohot sadabe marede mahita sian bukwede nomor 762 ayat sada dohot udutna masih holdo rohaku.
batana sumurung sian saluk naroha imana mangaramoti ate-ate nang pikiran muna olah di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihi tamanginang. Selamat hari Minggu, Shalom. Songoninang ruas ni huriata na patupa par mingguan di bagas nabi melalui kanal live streaming ni huriata. Sadarion di patupa distrik do pertukaran mimbar di Sude Huria na adong di distrik Ualu DKI. Jala kami ditugas semua melayani di Mingguta sadarion. Nungatakas nak dititing yang kami Bandinda Bonar na Pitupuno Inata Boru Panjaitan Mamuka na di bulan 5 Mei nasalpo marhide pucuk pimpinan ditongos mahami marhobas di Huria HKBP Kapuk Sawah sebelumnya marhobas di HKBP Resort Taman Mini. Berani itu hatta sahab mata bini parhalado do Huriata sian HKBP Kapuk Sawah. Turput jamita di Mingguta sadarion ima sian Yesaya 50 ayat siabe sahat tu ayat saklopat takasma tapayutihut molo di paholang ho sian tonga-tongam pangarupaon tudu-turu ni jari-jari dohok pakuling hajahaton jala dilohoko asini roham tu namale jala di pasabam ho roha ni nadangol jadi bicar ma hati romu di bagasan haholomon jala hagulapammu tudusol hos niari. Jadi say toktong ma tugu-tuguon ni jahuba ho jala pasabam naroham di akka inganan na rahar jala papiron na holi-holim gabi tuduson porlak na siniram doho jala songo mual na so dung marsik. Jadi paulun ni akka anakmu ma akka pasi-pasi sian narubi pati dangommu ma akka ujahan marsudut-sudut jala guaron ni halak maho si pauli akka riga si totas akka dalan belubung asa hainganan molo tung ditati ho pakmu sian ari sabat mangulahon lomo ni roham di ari habadioko jala di guariho ari sabat ari hasolowan marmulia di akajol manabadia ni Jehovah jala di pasangap ho ibana unang diulahon ho akka dalammu unang dihiut ho lomo ni roha manang marhatarari. Jadi marlas ni roha maho mida Jehovah jala aku menunggu-nunggu ho di atas ni akka betul-betul ni tanoon jala parmudu-mudokku maho marhiti-hiti perjebaran ni Jakob opumunai ai pamangan ni Jehovah do madok songoni ido sahatna. Topik mingguan ima ibadah yang berkenan kepada Tuhan. Hadaulaton nahinalomohon ni debata. Ada dua pertanyaan sebelum kita masuk bagas pengatusi jamiton. Suku-suku naparjolo inang, apakah hidupmu selalu menyenangkan hati orang?
Apakah engkau ketika hadir di tengah-tengah komunitas, keluarga, siapapun itu, apakah engkau mampu menyenangkan hati mereka? Didikir marari kami so, didikir pungal lansia, inahanna, arisan. Apakah kita sudah membuat orang tersenyum? Membuat orang bahagia? Ketika engkau mampu membuat orang tersenyum dan bahagia, engkau akan dirindukan orang lain. Apalagi borhat tomodiko sudiro manikir. Amang ngamati deh, na berjuang di dia. Asal roi las roa, ngalau mana? Bah, gok mapanikir. Alai soiharope, ketika kita tidak pernah bahkan jarang memberi hati, menyenangkan hati orang, kita tidak pernah dirindukan. Ngarobi beda, nggak berbeda dengan nonon, ya. Nggak gaul nama gaul ngarobi. Hola diberi kita berdalan ngesuguruhana. Kenapa? Karena kita tidak membuat suasana itu menyenangkan hati orang lain. Jadilah membuat orang bahagia, senang. Tak pola lima tiri, ya. Dak pola le nak kohe penggabelas ruane jolo merkodao. Senyum mipi argadoi. Inang senyum mipi itu amat tak argahian. Ekel mipi itu dongamu itu mahal. Tidak ternilai. Saya udok di jamita mulu budu piho senyum po inang. Nah cita jol madang bui senyum dang bui mekel. Berek kamu jol ma. Dirubah wajanai dang bui mekel be. Ala ni gulang ni hepeng na doi. Wasa ibai teli so ya ketak mak saposoin nak mekel pege besok na alanga masih tarikan ya dan alami senyumna. Ketika engkau bisa senyum-senyumlah ya, karena senyum itu membuat hati yang bahagia dan gembira. Dia tahu tuh domadok, hati yang gembira adalah obat, membuat engkau panjang umur, membuat engkau senang. Alani berusahalah membuat orang bahagia. Unang gabi si sugu di keluarga besar, di pungamu piga manom, piga mana maka sugu ko mana di tahasugohon, mulak kondo sebagas joroon salpu honom mumai, ikut dohonom muma, buatlah aku Tuhan menjadi menyenangkan hati orang lain. Ketika aku bisa menyenangkan hati orang lain, sebenarnya aku ini adalah berkat bagi orang lain. Manusia sangat senang melihat orang, membuat orang lain senang. Apalagi Mademata. Pertanyaan kedua, apakah hidupmu, ibadahmu sudah menyenangkan hati Tuhan? Ayah hadu ibadai. Jangan-jangan ketika kita bernyanyi, adong di naposo bulungi, ya, menyenangkanmu, itu tahe, diet di metabuna, ya, menyenangkan hati Tuhan, yang gue setabi, yang gue diwiron bagakian, ya doh bereng tiki 15 tahun salpu marhuriau, nazago wanita tomarede, ya, edena edeni pungadinai, damemi oh Tuhan, tapi berbeda, seping jauh nona berbeda, amat tay berengi pakulingi. Ya. Una kolat di hata. Ya. Jangan hanya di omongan enak, tetapi tindakan, perilaku tak sesuai. Tumagoddo oti kau makatai ale godang mangulahon daripada gok makatai alai nauti kan ulonna. Ya. Hidup bahen adong rumus bilur padi ninna. Marsyajar hotu eme lam gudang nabi notona lam ohom dui sotung marsyara hamutu si marememe gotahmur si marememe bahasa Indonesia na padi-padian eme padi si marememe padi-padian ya. Eme do padi-padian itu hampir sama ketika dia belum berbuah ya. Ketika dia ada padi si marememe lebih cantik ini, lebih bagak si marememe rata hijau. Kita enak melihatnya, tetapi ketika dia mulai berbuah, awas, dari dia matutu,
dia maeme doh si marememe. Kalau padi dia akan muncul dari samping, boltok istilah Batak, ya. Ala yang gosi marememe lember tibu mergejeng inganan ni pidong ati ngango, ya. Akalo nieme mainganan nyon, ya. Sita baud dini na Jesus. Ale unak cebut. Tuhan cebut do si marememe unang ano doh eme. Ya. Itu adalah padi palsu. Nanti saatnya akan terjadi panen raya. Padi-padian, padi palsu, buang ke sana dan bakar. Tetapi padi yang berisi, kumpulkan di lumbungku. Jadilah padi yang berisi. Ya. Alani, suku-suku nakin, napa dua honi. Apakah kita sudah menyenangkan hati Tuhan? Edemi, apakah kita sudah menyenangkan hati Tuhan? Ibadahmu, tindakanmu, perkataanmu. Apa itu ibadah? Menurut Kamus Bahasa Indonesia, ya, ibadah adalah suatu berbakti kepada Tuhan, lebih luasnya berjumpa dengan Tuhan. Inilah tata ibadah kita. Ya. Kita memasuki tata ibadah HKBP. Nah, gue nggak mau kritik tata ibadah HKBP. Ya. Gak apa-apalah kalau kita dikritik. Ya. Ya dari suku Soron, amang tiki di Ralumbu Hami, amang salah do beribadah tuh mulai san HKBP lamus itu garis jalan lain, misalnya tuh karismatik, dak salah ini ku, bah, sudi padi teman do salah do, adau, niku, berarti nama ledo honakin, bukankah gereja itu seperti restoran, bukankah gereja itu seperti restoran rohani? Adong makanan cepat saji, ima songon nepen di HKBP ibadah kontemporer. Adong lapo, oma bahasa Batak. Adong bahasa Indonesia, ima makanan nasional. Ya. Alai mololang do peho mangat tusan dak salai, ya. Dak salah, alai molo boy, ya. Puaslah engkau di tempatmu, ya. Songon kadongan haminang gudang na laut tu Yerusalem, ya. Asa songon dai hai mana terdidi. Itu di mana macol mak. Amang salah do. Ngat dua heliau terdiri muse dia Jordanin salah do. Daw. Bahasa tak salah mak. Yang go di HKBP sehali do terdiri. Jadi na di Jerusalem na di Jordani tang na terdiri. Ah do amang. Na mariri niko. Ya, na mariri tu bapak kesebu ni si bebe ai kan. Dungi nahuli dan harga bipio tuai kita musiro, ya kan diprotes do hita mulu terdiri alau ti ibai naik, ya. Nahuli dan udah dang masalah aek, mulu masalah aek do tambah salang, ya udidi mau ibes salang double gay, ya tahu bukan masalah air, tetapi aku baptis engkau dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Udah itu hatta. Ketika aku ibadah, ya, mulai waktu sekolah, lu jupakku, mulai sa sekolah, parbinotoan, ya, ngajupakku ngahubo to bihabe rumus Pitagoras ini na, ngahubo to rumus Archimedes, alam sekolah bana, parbinotoan, mulai tu jabu najulub ala partano Jawa do tulakku, baru juta do inokku. Ya. Asal lawa tolo Jawa mulai sa tolo Jawa saya berduriat do bagot ni horbo sejam ni tulang mula karo tulang ilean ile dope hepeng ima tulang na burju ya ai dak sudi tulang o burju te adong do tulang na juket ida hebe ta tulang na batakon ya bel kamu tulang na batak mulu pasu-pasu ni tulang pitu sudut. Pasu-pasu di tulang, pitu sudut tindak 7 generasi berkat tulang. HP pasu-pasu di mata, rodi sudut batu luhon. Opak sudut do. Ima jago di pasu-pasu di tulang. Hebat namu se mandang burhot dolo do na mga lehon. Tu tulang, ya. Jadi berjumah hamu akabere itu tulang, ya. Asa di pasu-pasu hamu pitu sudut. Itu budaya, ya. Hormat kepada tulang, ya. Mulak sani sejam tulang ada yang saya bawa. Mololawa tu pesta yudang tu gedung gorga sada. Tu
tu gedung mayora gedung di waktu nang mulak abele ngakainana dia teh kainata ya adong dibuna ka plastik gok ya do ikan nihala ibu kusi apa yang kau bawa rasa kenyang dan sebagainya sonari roh tu bagas joro ni debata apa yang kau bawa nanti pulang. Nah, sebelum hari ini engkau parheon, apa yang akan kau bawa ketika engkau memasuki rumah Bapa, memasuki gereja ini? Latabuan ni nang. Raga mate. Tetapi ketika kita pulang dari gereja ini, beri kamu ipolanai. Mulak mahodi bagasan dame, jalo ma pasu-pasu, di pasu-pasu Tuhani maho. Wah, luar biasa. Di sodak ko Tuhanima bohina tuho. Di dopak kemak. Wah itu loh. Ya, artinya wajah Tuhan selalu menyentuh perjalananmu. Karena apa? Cahaya Tuhan melebihi cahaya matahari. Mengapa engkau takut? Artinya apa? Ketika engkau pulang dari gereja ini, hatimu sudah bersih. Ketika engkau pulang dari gereja ini, yang tadinya engkau marungut-ungut ala roh persoalan hijabu, mulak kau segar. Yang tadinya di rumah aci uluk aci butaku, ngalut haci patu, mulak kau sa gerejon, dapat mujizat do halongangan, sehat to inang amang. Amin. Ido ipolana, ya. Songo baju-baju na kotor do inang ibadah ton. Molo dipakai ikut pamasuk udah musai itu mesin cuci ya jarang doaka kita pakai tu luar itu harus pakai baju nengah bau ganti baju nih mulai pergi pakai hoin naik terbau do diganti sadaina pangurupi termasuk tu mesin cuci dungi bain deterjenna dungi di bain pengewangina diputar diporos dipayas jomur koring angur mamuse songoni mahita Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu gok orbu ni dosa nalohot tu ate-ateta gok akap pangalaho nasupas nagok maringana di pikirata Roma homuse songo baju-bajui dipayas mulak wanon angur mahoinang alanyaha alahatan di bata na mga loko margogo. Maka ketika aku masuk ke rumah Tuhan, maka aku menemukan suatu keajaiban. Sedangkan jolmah mulai sejabuna adong di lehon. Di botohori nang mga letip, disuruh tukang sampahnya nah, Tuhan melebihi manusia. Jangankan tips yang kelihatan, surga di lehot Tuhan. Jangankan rumah di casa makau. Depositomu ada, kesehatan ada, panjang umur ada. Melebihi itu karena apa? Sal budui sudi. Tetapi ada pemberian Tuhan yang lebih mahal, yang tidak ternilai, yaitu keselamatan selama-lamanya. Lani puasa di Tuhan nakin. Molo ibadah ya, tata ibadah denggado. Alai dia do na lebih baik. Mana ibadah yang berkenan lagi? Berarti permingguan ibadah pertanyaan denggakian. Ali adong do pegi jengnyol. Dia mai. Didok nakin. Sutung di tuduh-tuduh ho, di fitnah ho, rota kamu di beko sono tujol malina. Manang dang di loko manganak kena pugus. Ibadah yang benar. Edina posobulung. Ya. Apalah arti ibadahmu kepada ibadah yang sejati kasih sesama manusia ya. Berarti ibadah yang sejati adalah mempraktekkan iman kita. Gudang nai jolma peduli, gudang nai jolma ikonurupota. Wingok do ketika Bunda Tricia di Kalkuta ya, dia mempersembahkan hidupnya secara total kepada Tuhan. Kita tahu ya Bunda Tricia. Biasa pas makan siang, saya lari di suatu desa yang miskin.
Pada saat itu banyak kelaparan Lamang Inang. Biasa Bunda Teresa membawa bontotnya makanan yang stok siang. Ya. Dungi turun mebana marhoda mana naik kereta kuda. Turun mebana ketepatan yang dituju itu satu rumah orang Kristen ala India. HP kiri kanan ada anak kondak takel-takeleng yang kecil. Bahkan piringnya terbuka menunggu uluran tangan karena kelaparan. Bunda Teresa turun di bareng ibadah. Inaktai di lon ibadah masa ponggol roti nai. Itu inaktai halak Kristeni. Yang membuat Bunda Teresa menangis adalah logikanya inaktai ikolenan itu anak-anak nageleng-geleng na duai. Iponggol mamuse roti nai, ile mamuse tu siya muna birang. Ibu yang tadi yang kelaparan, dia berdiri. Lawi bana tu saping jabuna. Iba gimana roti itu tetanggana. Dia kelaparan, dia sangat membutuhkan sebenarnya. Tetapi dia mampu berbagi dalam kekurangan. Itu hal yang luar biasa. Hal yang biasa, adong dia lobi, ku kasih, itu biasa. Ya. Tetapi yang luar biasa, malidwa, muluhal lang roti satu roti ini, satu pun masih kurang. Tetapi saya mampu membelah roti saya. Uleon, itu yang luar biasa. Maka iman Kristen itu sampai ke puncak tangis Bunda Teresa. Ya. Inang, ketika kita memberi, dan rugi kita. Buat tangan mi jopuk borasi emei, jopuk jagungi, lepar rotu tanoi. Apa yang terjadi? Maka biji-biji itu 3 bulan akan panen raya. Tadinya hanya 20 biji, kau buang ke tanah, dia akan tumbuh, akan lebih banyak lagi, beratusan kali lipat, bahkan ribuan kali lipat. Molo mangalehon HP, tudoson na manuwadui. Molo istilah ni halak, sadatiki jalok kurandoni. Dakko sonari majalo, anak komu inang. Dan anak komu pahopum. Dak pahopum nini dolom sugut. Tadari bana bah pahopuni parari kami sisit tuai. Kasih ya sudinina. Jadi mangalehon dia lupa di mata. Dak sokon nama lak cebirawi denang dah. Dan lakko cebira itu siakan. Dah. Ada waktunya. Itu bari dokon indah pada waktunya. Maka orang yang beribadah, yang peduli kepada Tuhan, didok lakin ada suatu perubahan yang besar dalam kehidupannya. Dia mai na perjulo didok molotung ditati hopa musian ari sahabat. Jadi podon ni akana mu ma akka pasi-pasi narobi. Di ari habadiaku, ari ha soloan marmulia di akka jolma ayat 14. Jadi marlas ni roha mahomi da Jehovah. Jala ahu manogunogu ho tabereng perbui ni akka na ulo ibadah yang sejati, mempraktekkan kepedulian kepada orang lain. Adong HP perbuina. Ada hasilnya. Ya. Songotano yang kering, tadinya tanah yang kering, bahkan karena ibadahmu, praktek ibadahmu, perilakumu, kebaikanmu, mabernoki sudi akatanom nakuringi. Maka yang tadinya tandus, dakolat tanah bina tandus inang, rohani jolma pina tandus, ngamura-mura jolma marsak, ngamura-mura jolma marsahit. Au kubereng, mulai tema songoni acik 3 lubang, nata tahun natin nang dah, 2 tahun, COVID. Boy sehat tamina. 3 juta na mate jolma. 3 halak mate. Siag huriha kay bekor nolong. Unang dok ala ni jagomi. Unang dok ala ni sipanganokwi. Sutung dok ko ala nagudang do hinom vitamin. Bana mate pigo do malang vitamin lubi gudak sa ni mana. Ya. Alay asido perohan ni mata tuho. Tuhan masih memberikan kesempatan hidup untukmu. Ketika Tuhan memberikan kesempatan untuk hidup, berarti ada tugas dan tanggung jawab kita. Atau ulahomma, praktek koma ibadai. Asa marperbui di tonga-tonga ni ngolum. Amang inang hari ini naposo bulung penutupan. Ya. Saya selalu kagum dan dekat dalam pelayanan naposo bulung.
Sudah saatnya, selalu saya tekankan dalam parheon, sudah saatnya ekonomi Indonesia meningkat. Itu gara-gara Naposo Bulung yang mempunyai, yang pertama sekali memiliki ekonomi secara digital itu anak muda yang bisa masuk ke sel-sel yang merubah ekonomi dunia. Itu anak muda yang membuat orang berubah pola pikir. Itu anak muda. Munculnya Mark Zuckerberg, Facebook, merubah konsep anak muda. Artinya apa? Apa yang telah kau buat untuk merubah HKBP Kernolong? Apa yang harus kau perbuat supaya engkau mampu membuat orang lebih senang, ya, dihasiholi, ya. Dan saya bangga tadi lagu-lagunya yang luar biasa bagus, menyentuh, ya. Mulak sanyotong lam hehemat. Unak somal tradisinya DP yang gue di bulan Juli 1 Agustus rame gereja, ya, kegiatan. Anon bulan September mago mamuse, ya. Bulan 11 romo sela Natal. Ya, janganlah ya, saya yakin Naposo Bulung Kernolong ini akan menjadi suatu power, kekuatan yang memberikan yang terbaik untuk gereja. Adonai yang dulu diturupuk tu hita manginang, khobar tu topi ko tu dipaingot kita, ibadah yang berkenan kepada Tuhan. Ya, bagaimana kita mempraktekkan iman kita dalam kehidupan sehari-hari. Unang jojol mah perjolo asihi. Keluarga besar tajo. Sutung perjulu jol ma dihaulongi ho. Hape dengan tubuh dang dihaulongi ho. Sutung perjulu tutu halakan. Hape dong samargam. Sutung perjulu jo akan asingan. Hape di keluarga gudang dope. Ya. Perjulu naing dipakulingi kita. Apakah kita sudah mempunyai nilai yang baik di hadapan Tuhan? Beribadahlah selalu. Sutung malas sita rotu gereja. Aku ngaho protes di taman mini. Las gebite buat dujol mo. Ya. Marminggu doa amang. Ido marminggu. Idi ya. Ije ebo amang. HP tiki masa COVID. Amang diga dua tibu ke gereja. Nggak masih ulhamin. HP nung buka gereja. Lasoro. Dungi buka perjulu-julu amang. Tatanya ko mama ngasatop ate COVID to salpo. Nggak masih liba. Sata udah ke buka gereja. Dung dibuka gereja, binoto batong amat tayo inatay di mall hari Minggu. Marminggu doang kami amang na buka YouTube na di mall pas mangan di Starbucks lagi minum, ya. Luar biasa, ya. Bukan itu yang terpenting, tetapi bagaimana hati kita mempersembahkan menjadi ibadah dupa yang harum di hadapan Tuhan. Mulak mahamu di bagasan dame songoninang hamu ruas ni huriatta napatupa parmingguan di bagas nabe di pasu-pasu Tuhan mahamu jupangam mahamu las ni roha jupangam mahamu hahi pasol gok puji-puji yang medijabum nang dingolum asa las rohani dewata marnida pargulmiton ningolutta. Amin. Martanya kita di batama nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami ulinai jalading ganda itu to molo dipakai ho ngulu namion gabi parsobbaun na arga molo dipakai ho ali Tuhan ngulu namion gabi pilihan sadarion juju ni topik minggu hadalaton nahinalomohon ni di bata ibadah yang berkenan kepada Tuhan. Ngulu namiot do di Tuhan nagabi ibadah. Pakatan nami, tangan nami nabui mangga. Simat jujak nami nabui merlujung. Alani amang pasu-pasu ma ngulu namion asa gabi pasu-pasu tunah humadiang. Pasu-pasu ma titing lahu bigi hami. Diragam ni akatiting tutuh. Dia kanong majalo pasu-pasu hasus orang tidak dana pasu-pasu ibu rumah gudang madat dana ki songoni nang akka kegiatan di Huria kegiatan di distrik kegiatan di kategorial manang dia pe akka ulaon di tonga-tonga ni Huriam Hakab Kernolong sai pajulu sai pasu-pasu padao akka songgot-songgot padao akka udan haba-haba padao akka hamatian parsahiton Tuhan debata pasu-pasu ma Naposo Bulung ni Huriamon
na patupa puncak parheheon. Asa gabi pasu-pasu na totong mabuat perubahan, mabain haulion di tonga-tonga ni huriamon. Ragam ni arsak na hubulus sami, parsahiton na hubulus sami, ali Tuhan daw ni mahami. Mananga hape sahit nami aliamang, mananga karwas ni huriam, nong matua, nong lansia, nong gale tutu, ali amang leho gugol na sida, gajang ni umur, haipason, las ni roha, nunga di loko di hami, tamado hami totong madok boleate, pasu-pasu ganuk paredde di huria, pasu-pasu sudi akka pelayan-pelayan di ganuk permingguan, lumobima kanaposom parhaladom, Tuhan debata, ho mana madongani rencana ni distrik na patupa sino di distrik, ali Tuhan nang mangidu hami tulupamu, torok nai ruas ni huriam nasojuk pang dope sirokat ni todi. Pos dorhanami di sadatik kili honom mudo akka sinakap ni roha akka rokap ni akka burang yanakon nami. Molotung petar pai mahali amang dak pola marungut-ungut tami jala guru di hodo ngolu nami. Pasu-pasu akka burtian ni ina di Tuhan. Pasu-pasu na karejo lumobima na pegawai negeri, abdi negara, karyawan, guru, dosen, pengusaha, pertiga-tiga, perengge-rengge, Tuhan jupangam manasida pangomoan datama. Songoni akalan sia lehon hahipason, songoni aka ina na babelu, paso-paso di Tuhan, aka ina suribada, parbisuhi lau menguluho bagasna, songoni nang aka dakdanak, ibu-ibu magodang ma, atong mamukka tu marsogot, mangula mahami, ragam ni aka ulaw ni, urupi halim Tuhan, jala padaw sa kami akka parsahiton, mulak mahami sen bagas joromon, mardongan las ni roha, dohok mardongan paso-paso, jumulo sisa dosa nami idi bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Mari demahita. Sai
jong-jong mahita. Tatangya koma piliata. Ali di bata manami, na di bana gijang hodo haroran misaluhut sililon na dinggan. Do naso libasa na moliutus. Upasat tami masian na nilomi tuhami pilen nami tuho. Say jalo may gabib na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asa ho parhasya kay pilenon. Patibro na rajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanay marititol dim. Asalam tadahami gudang ni silalohon mi tuhami. Asalam girgir hay madok mole ate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di ba nagijang say pilbadia magwarmo, say roma harajamu, say sa malamani roham, di manotongon, sokol na di ba nagijang, lihon matuhami sa darun hulon sa pari, si isa madusa nami, sokol panisa nami, di dusa ni dongon na mardusa tuhami, una kami tugyo to pangujunan, palua mahami, siyan pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasor homa damena tu todim. Sian kami na marhubas di Minggu jam 7.30 pasat kami mas selamat hari Minggu. Salam.